thentrwi bwchlwi yokjak marmar. Tini saring hati khai tubui phaibaikha marmar phunukgana. Mustard oil, luitakran, bebel, shampoo, tomato, dry red chilli, denta, banda kobi. Bas itna hi. Denta baja khaina bagwi ekdom pura thas thas khe chikon chikon khe rawi paikha. Hwnkhe ang oro jaga o raina kha moso, piyaj tei berma mangnwi. Bo khe moso kwtwi sokjak moso deng khainai yang tabuk thok rwui rwkha, thok tungra sitwng, thok tungkha hwnkhe ang tabuk rwui rwnai. Oro jaga o moso, piyaj, hwnkhe tei berma tabuk kaham khe fry khainai. Aboni yagulo rwui rwkha som kaham khe kolwi akui, abo mumani yagulo khe rwui rwnai oro denta. Hwnkhe tabuk oro rwui rwkha swtwi. Hwnkhe tabuk khe rwsinai chini denta senta pura mar khe rwkha. Hwnkhe rwui akui kolwi pura thas khe kolwi akui kholobwi rwnai ta. Hwnkhe denta muni mai chanani dos hajak. Hwnkhe yango naidi chini berma serma doman serma haino tulung tulung sogwi tongo. Hwnkhe tabuk sogwi akui munwi moso deng se dengwi tongkha luitakran moso deng khainai. Yango chini denta bo molaha ekdom thas khe kolwi tongo. Bo ekdom pura denta no ang berma bwrwi rok hwnkhe amswk thokjakya baja hwnkhe ang belai thokjakgo. Chini denta munwi ready wngjak yango naidi chini akran sakran rwui rwkha hwnkhe tabuk piyaj tiyaj rwi ekdom kaham khe mix khai akui chini moso deng ready. Hwnkhe tabuk mai bo khurui yakha mai khurui akui tabuk pura chaui ekdom sira mar khe haino opungsa khe chaui akui thunai hwnkhe next morning norok bai malainai hwnkhe norok nai tongdi tini ani vlog no paithak jora. Sinjo tubui char phaiwi nokha kunung ya nokha santi khe thui tongo nokha khe thwina nai tongkha. Biyang sinjo kosok tubui char phaiya bo hai tong. Bo kun phano tiya. Yang ani chindung khe sori hemeng tongjakha ta. Aswk bir bir bahai thwngna se ai kheno thui tongjakha. Chintu. Hamdi hamdi. No sikari se mo. Khap khasijak. Hwnkhe guys, ang tabuk Chintu ni bagwi swnamwi tongo, ani khoroksa subscriber samani swtwi bai cha pata no galogwi khardi hinwi. Chintu thwi tong khala sara. Chintu, bithi chana pasari. Tam der der kwlwisa. Ko kwchang jak. Cute. Ani subscriber samani cha bai swtwi galogwi khardi hinwi kharwi naigena ha hamno. Swtwi bai cha pata no kharwi rwma se tam jani amswk wak wak kwpakha, hwnkhe thentwrwi bwtwi galogwi kharwi rwui se kisa sa arogyo wng sio, hwnkhe tabuk khe Chintu no muthwi rwkha rwja sum rwui thugra si twng ani Chintu. Tabuk hwnkhe dipor jora sidu guys, hwnkhe ani Chintu thumani bachaui kisa sa pir pir wngo, hwnkhe ba mai charwi rwmani kisa sa mai chaui tongo, haiphano kaham khe chaya. Kolsa koini haino waro ta chaping chapang hwnkhe abono haiphano wanaui tongkha kaham khe da hamna hamya. Please norok bo bini bagwi pray khaibai ribo da tini hamna bagwi hwnkhe tabuk kisa bon roti da charwi rwkha. Omo bo chathaya aswk. Hello everyone, jotono dipor kaham tai sahaino haino lamsogo ani channel o. Ani galai mai kisa chakha srangkha, hwnkhe ang to vlog se khlai glak abo bono srang mano, ani bwkha bo srangwi phaikha, aboni bagwi vlog khlaikha. Bo tamni bagwi sori hai mankha sakhina no buikhe hin tongkhana tabuk to swini virus manjak tongo hai diba. Bono chwng amswk care khaiwi chini nok ko muthu do. Amswk care khai amse aichugo kari ri khata swrwngya khina sini amse kari ri mase ok khori tu. Biyang jani sinjo kotorma sinjo se chini galai ni sepen tor pura aska kotorma amse kwlwi bwsa se torra. A sinjo se pura mwnam kosok tubu se chari ri phakhe ok khori jwngma hwnkhe kun phan chwng yo. Bole chwrai ba wngkha ta. Pura wngwi se pura bohok rok derajak khana bohok rok dujak khana hwnkhe ba. Mai chali ya hwnkhe thentwrwi bwtwi kharka hwnkhe ani subscriber bo khoroksa sao cha bai. Swtwi khardi hinwi samasa wahana ang bo cha bai swtwi guluk kharwi rwmala tei bwswk wak wak kwpai sudo. Hwnkha hwnkhe tophano thentwrwi tongmala thentwrwi bwtwi gulugwi kharwi rwmala khe srangkha. Hwnkhe tabuk iko berai tongo. Chintu! Iko Chintu. Hwnkhe tabuk khe kisa srangwi tongkha hwnkhe aromwi charra hinwi samani babu hwnkhe tophano tabuk to kisa koloma season phaimani bagwi arok bo kolomjagwi twi kwcharo thangwi tongbaio hwnkhe tabuk bo satung kisa kisa twi ranani jora phaikha. Haiphano to pukhri to twi rani to thangya, haiphano maisingo hwnkha guluk kheno phai borok to kwchang jakmani bagwi kisa kinar kinar tongo. Tabukhe amswk a guluk phano maya kisa kosto nangmani bagwi a guluk nahar tongmani guluk ya kho. Hwnkhe ang to mar kheno gudok rok thokjak norok saimano hwnkhe tini dibor kisa gudok khai chana hwn tongo hwnkhe norok nai tongdi ang gudok songwi chanai. Lubia o bithi ri rwmani kisa balokha. Hwnkhe amoni tabuk chawi mankha hai hwnkhe tabuk tini gulubia gudok tomato rwi gudok hai swpraknai. Nokno jotono phunuknai norok nai tongdi tini bini no hwnkhe khori tu pura mar bini kwkhwino bwthar khe kamo saimya. Mai cha phano kaham khe chaya kho chaping chapang sida haino hwnkha hwnkhe norok to nukkhana ang tini phunukno community o rwi rwkha bini sori hai mani. Hwnkhe norok bo baksa kwbangma kok saka doctor twlangna hai re hinwi bini obo sinjo kwthwi chai bohok dumani se. Aboni bagwi chwng amswk tini to Sunday hwnkhe kisa church rogo thangwi tongmaikha babu song, hwnkhe aboni bagwi twlangna hamphano bwrwi twlang sinai. Hwnkhe aboni bagwi bobo kisa hamkha hwnkhe ba tabuk hwnkhe ang gudok khlai chanai, hwnkhe nokno tini jotono phunuknai, nok nai tongdi tini ani video rok haino puila ni simi paithak jora. Chintu tamo? Gana gana tongphai kha ani Chintu. No. Tamo? Hwnkhe guys, iko ani gana sap phai nok nuk tongkhana, bo tabuk college simi phaimani amse sak sak khar phai ko pura mar. Sira kungkila rok phaimani em bona hijagwi pura twi. Sira ro motor twi sarna hwnkhe swkang kol se ma sebo aboni bagwi kol sepnani thangwi phirok haimani chini ama. Amse tabuk khe bo tukunai. Hwnkhe ang khe tabuk mui songnai khe nongnai tong mar mar. Chini sobai rok nuk khna norok bwswk thas thas khe thaijak ekdom. Gudok khaiga gudok. Bwswk kwbang. Tini bo taisa haino hai phantok rwi gudok swprak jaknai. Phantok gudok khaiga ham. Hwnkhe guys, ang oro cut khaina ka lubiya, alu, phantok bokom bo rwnai, tomato bokom bo rwnai, moso nakha tabuk suguna. Hwnkhe guys, ang omono thas khe suwi twi phaikha, je nangmani swk twi bo rwui twi phaikha. Tabuk ang rwnai je nangmani swk som. Berma rwui rwnai ma bwrwi. Twi kisa rinai. Tabuk kholobwi boksa risinai. Boksa rigra kha, kutugra sitwng. Khulugwi nai bahai wngkha. Wow, kutugwi tongkha. Color wng sukha le naithok wng tongkha color. Wow. Tomato bai eko phari tongkha. Kholobwi rwphinai. Hwnkhe guys, tabuk chini mui dok kutugwi tongo. Hwnkhe papor bo chanai do. Mai bai papor, amtwi hai papor kiring kiring ama thokjago. Hwnkhe papor bo selainai tabuk. Papor serwi rwi rwlaha, pura papor ekdom duphung duphung khe serwi pai rwnai nai je srapsa baino hwnkhe tabuk ang papor serwi tongo. Hwnkhe yang kainwi kaitham serjak bwla hwnkhe rwui rwkha. Hwnkhe guys, yang ani mui bo monkha. Kari sinai se tabuk. Erom khe bahai motom kha, erom khe bahai motom kha, pura light ta sora bahai tongkha nale pura mar wngkha. Hwnkhe yang sini papor sapor bo seri bai khe guys, hwnkhe yang tabuk gudok bwtwi lukhlai tongo, yang extra khe tongnani bagwi mane nwng bwtwi rok gwnang tongkha hwnkhe nini mokolo bwtwi rok chakha hwnkhe nwng ba pura mokol phuli kha waisano hospital o se ma thangani belai guys, aboni bagwi hwnkhe tabuk ang tok bai yago bai sira bwtwi ri rwkha sira mar khe tabuk galogwi tongo sira ekdom somudro ni twi jephuru juar pataka o aphuru hwnkhe pura kwlai tongo tabuk ekdom pura kwa ekdom pura gudok monwi akoi sira mai khlai rwngya kha sol chakhe tabuk waisano papor nakha kaitham khe tabuk brung sak brung maisa sinai ekdom pura haino omo ekdom sira nai ekdom bahai motom phaikhe norok bahai mankhe 5 foot bahai leng thangla sira mar wngwi. Hwnkhe guys, mai chai naigra. Pura kubui guys thoka norok. Phantok rwi gudok chai nai ekdom pura twilik twilik tong. La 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 la, mui thok suka guys. Mar khe thok waisa pura ang khlaisa mano abo thok suka a gwnang. O mairang yang kinda kinda kuchuk jak thangkha nukya ta, amtwi nukya hwnkhe karon nangya bwle, mane nanya rok bo ta. Thok suka ekdom thok suka bini mung thok suka amtwi kok sajak nai. No bwsa ye phantok gudok. Hinkhe guys, norok tini nani video no bahai nangjakha, kha khlai naithokjakha nani, hinkhe tini bagwi amswk jotono hambai paithak jora nai tongmani bagwi chini nok gana amswk soroksa rok kungkila rok kungphai pura tok mamang o bolongo amswk tok bango mwkhra bo tongo amtwi bo tongo pura amswk mar chwng to animal lovers wngmani bagwi chini bolongo chwng tok sok phaimano riphirya bwthai tok thai mani bagwi chini bolongo amswk tok nungma norok bo naimani chini bolong hai pura mar mar tok rok phai aboni bagwi aswk tongthokjagwi tongo haino kungkila sungkila soroksa pungmani oro to nwng 24 ghonta no asugwi tongdi nwng 24 ghonta no soroksa pungmani kok soroksa pungmani khwnanai aswk soroksa hayo oro soroksa borok bo tamjani salai tamjani kunu saimya tok thu sok thu haikhe kunu obab kwrwi pura mwkhra bo pura koi phol twlangwi chaphai taisa khe time naphaino tam tamo thaichuk rok thaikha hwnkhe amswk mar chini bolongo mwkhra bo tongo amswk chwng mar chwng mar. Hwnkhe guys, tabuk sarik jorao ani Chintu thwi tongma se gergwi kwlai phaikha. Hwnkhe bo tabuk video chakjago hwnwi yak kholobwi tongkha lachijagwi. Ani Chintu bo swi phano lachina rwngo ta hai da. Ekdom pura cute naithok ani Chintu bwswk niyom saimani pura sip sikari. Aske kok khwnao, kok bo bujio, sida mar wngnale gana o borok tongkhe pura khupan khupuiya bo. Hachalo thangwi se khupuio, sida amswk borok kaham ani Chintu. Chintu, ani Chintu pura thumani nahala pura sida hai niyom. Sida pura ata duljak hai wngwi tongnalai pura kiting wngwi naithokmani. Hwnkhe tabuk ang bono tisawi rwkha, hwnkhe bo tabuk thui tongkha ekdom pura santi purno babe. Ani Chintu naithok. Hwnkhe guys, next vlog o malainai. Tata, nokno hambai, paithak jora naimani bagwi.